Pini Pai Kuni ni Pai Kre Porni District Press Club of Karbi Anglong Pen Kachipatir Pipon along District Administration atum cherap chito dunsi Dipo Hiti Powerhouse along Kepang Tirasai Kedeng Pon Bangso Kepang Tirasai along Ada Porpai Nerkep Malong Pen Pangcheng Ponsi District Press Club of Karbi Anglong Amai Pu Pen Chenglok Chun Bang La Pen Klem Bang atum Pen Pen Kepang Tirasai Deng Ponlo La Solong Karbi Anglong District Administration Pen DC Madhumati Bhagawati ADC La Pen Penangan Kithekiding atum Chetong Dunsi Bangso Kepang Tirasai along RDP Dun Bangso Kepang Tirasai Kiding Ponahut District Press Club of Karbi Anglong Amaipu Digonto Teron Pen Perang Ketumapan Kipachini Pon Alam The Arjupon Senang Kini nilitum District Press Club of Karbi Anglong La Pen District Administration Celang Rapet Pen nilitum District National Press Day amang attack ani bian pace tonungsi pini di puorong supi jasmet la powerhouse la thubang keter jabor lahai keter thek long si nilitum Kepang Tirasai teng iglo la pen la solong keong dung pherang ke nilitum kong junbang Danielson Bay la pen working president Sorum Loskor pen jenglok advisor Sonju Bora senior journalist Papu Bora senior journalist Kamrul Khan lapen ilitum Kachinghon Karbi Anglong District ADC Medam dan Angci Tongdun lasi ADC pen jenglok kaprek kethei geding ba laso sai gedeng Angci Tongdun lapen pini laso Kepang Tirasai gedeng bangelalo lale kijut kali lale permanent solution kali ladak kedoan dipora tumta me la hithi jog do tumta me methang asulat along bangke athengno lo mangke chepaklar ver sigime apen permanent solution la dipulong pang thir verji phan glote lake ilitum hoptai sipen hithi ruipen ilitum sandeni sonson ke Kepang Tir ver sonde nepar ji businili kado ena chuding rilo News Report Karbi Anglong Live